¿Quién se anima a servir de piaña humana? Ah, mentiras. ¿Quién me puede colaborar aquí? Ella. No, ella está cansada. Marcial. Un momentico. Y ese evento lo hice yo desde todo por usted sabe cómo es la vuelta con aquí. Entonces vamos a resolver esa mierda o cómo es pues. Sí, amor, nos acabaron de sacar el celular allá y el que lo tiene está aquí porque suena la música. Pues llame en ese momento, a ver. Ya no contesta porque el que lo tiene está acá. Y eso no se hace con una gente que le ha abierto la puerta como yo. Es verdad. Porque es que la música se escuchó ahí ahorita que contestaron. Entonces todo el mundo va a que el celular. Sí, verdad.